Cordial saludo, mi nombre es Luis Fernando Acevedo Villada y este video es para el curso de salud oral, en específico para la tarea número 2. Primero que todo quiero disculparme por el ruido de los carros. Vivo al lado de una autopista, por lo tanto en el video se van a escuchar algunos ruidos producidos por carros. Bueno, la patología que yo elegí para realizar este video es el bruxismo. El bruxismo es un hábito que consiste en apretar o rechinar los dientes de forma inconsciente. Se trata de un problema común que puede afectar a personas de todas las edades, pero es mucho más frecuente en adultos, jóvenes y en mujeres. Bueno, ¿a qué órganos de la cavidad oral afecta el bruxismo? El bruxismo afecta principalmente a los dientes y a los músculos masticatorios. Al apretar o rechinar los dientes se ejerce una presión excesiva sobre ellos, lo que puede provocar su desgaste, también puede provocar fracturas, sensibilidad y dolor. También puede causar dolor en los músculos de la mandíbula, la cabeza y el cuello. Algunos síntomas y signos del bruxismo pueden ser el dolor en los dientes, en la mandíbula, dolor de cabeza y también en el cuello. Dientes desgastados, fracturados, también en algunos casos hinchazón de la mandíbula, dificultad para abrir la boca, dolor de oído, fatiga muscular, problemas para dormir, bueno, entre otros. Pero los más comunes son los que acabo de repetir. También puede generar problemas para dormir o sensibilidad dental. Tratamientos. En cuanto a los tratamientos del bruxismo, estos dependen de la gravedad de los síntomas, ¿cierto? En casos leves puede ser suficiente con modificar algunos hábitos, como por ejemplo evitar el estrés, descansar bien, reducir el consumo de cafeína y de alcohol o usar una férula de descarga. También para proteger los dientes sería bueno, o uno de los tratamientos es la terapia de relajación. O también aplicar calor húmedo. ¿Okay? En casos muy graves es posible que sea necesario un tratamiento más específico, como por ejemplo terapia conductual, inyecciones de toxina butolínica, cirugía en algunos casos. Bueno, y en conclusión, el bruxismo es un problema que puede causar molestias y mucho dolor. Es importante acudir al dentista si se sospecha que se tiene bruxismo, para que pueda realizar un diagnóstico y de esa forma recomendar el tratamiento adecuado para cada tipo de persona o para cada tipo de situación. Bueno, eso sería todo. Muchas gracias por su atención.